ulôn himbô keu bandum-bandum, khusos jih dalam daerah laén Keuchik Dipia Bakong, keu bandum-bandum anggota GAM, ataupun ahli keuluwarga, ahli bét, neutulông nyang neudeungoe video nyoe, ateueh lôn, Ketua KPA ataupun Panglima Muda Daerah Laén Keuchik Dipia Bakong, neutulông siat, khusos jih dalam daerah laén Keuchik Dipia Bakong, untuk data nan para peujuang syuhada tanyoe, rakan tanyoe nyang ka syahid, nyang ka syahid dalam prang, neutulông neukirém nan dalam segera, ataupun bak sekretariat, ataupun bak lôn sendiri, nan tanggai lahé, tanggai syahid kejadian, untuk jeuet kamoe perbaiki nyang laén. Neukirém mantong data nan akurat geuh nyan, nan lahé, nan asli, nan sandi, untuk jeuet kamoe data nyang akurat. Neutulông mandum-mandum khusos dalam daerah laén Keuchik Bakong, ubena GAM dalam daerah laén Keuchik Bakong, neutulông data nan dalam segera untuk tapeugét makam syuhada, khusos jih dalam daerah laén Keuchik Dipia Bakong. Insya Allah, uroe nyoe kamoe na bertepatan di makam syuhada tanyoe di Kecamatan Paya Bakong, Desa Blang Bane. Nampak, insya Allah, inoe akan tapeugét pembongkaran makam leubeh kureueng 10 boh lah. 10 boh? 10 boh. Bermacam sagoe na inoe. Nyoe khusos video nyoe lôn tujukan khusos dalam daerah laén mantong. Supaya nyak bagaih tadata. Tulông neupeutrôh-peutrôh sigoe data nan rakan tanyoe nyang ka syahid lam komplit. Dalam segera neukirém bak lôn, nan asli, bin, dan seulengkap jih. Thôn lahé, thôn syahid jih, untuk akan kamoe sesuaikan. Inoe mantong sebagai himbauan bak lôn khusos jih GAM daerah laén Keuchik Dipia Bakong, tulông bantu-bantu supaya nyak bagaih taselesaikan. Inoe mantong lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.